Amat betul utai dipadah ke sida ke tuai-tuai kelia. Enti kitai bisi tepeda tauka tedinga ke bunyi utai nyelai maya malam hari manah nibuh kiruh. Au ngaga diri enda nemu meh kitai tadi. Bisi kebuah orang dulu tuai kelia bepadah tauka munyi ku pantang larang munyi jaku kemaya hari diatu deh. Enti tempat nya alai nya tadi sigi iya angat tauka berantu bisi orang nguan. Nyadi buding endur alai tading tu tadi sigi mayuh utai kala nyadi. Bisi sekeda kena rasuk lalu lesi bebadi tekala nya. Bisi sekeda nteri diregau antu utai nteri semanjai idup nteri nyentuk ka iya mati. Nya. Pending ke manah jerita tu legi au, madi kitai ke benama Tading tu bekunsi enggau kitai siti jerita au nyadi nama Tading tu nya nama ukai nama amai tadi nama kangau aja au nama amai enggau dini endur sekul tu sigi dikelalai ka kena nyaga nama menua pangan diri au. Emm. Buding ke alai Sani tu sekul suba duai sigi mayuh macham utai ke nyelai nyadi duai. Bisi sekeda entadi kena rasuk antu alu lesi bebadi tekala nya. Bisi sekeda entadi diregau antu entadi sepemanjai umur idup iya meh regau antu nyentuk ke iya mati nya tadi nya. Nyadi aram aku mai kitai mending ke siti jerita ti dikunsi ke siku lelaki uhh enggai ditemu nama ke bendar tang mina deka madah ke nama kangau iya. Iya nya Sani dalam cherita tu Baharam. Dulu kelia Sani tu diau ba buding nemu kita buding wai kitai ke tuai tu nemu meh buding ne wai. Kita ke nembiak ke bisi ninga cherita tu enti kita enda nemu nama utai buding ku aku tu. Nyadi buding tu asrama. Nya ku iya nyadi asrama nyadi asrama tu jaku Melayu jaku laut nyadi buding tu jaku kitai Iban. Lama udah cherita tu udah kira ke bisi 17 taun ke udah tadi au nyadi 17 taun nya meh Sani tu tadi diau ba buding nya school ne ari mit nyentuk ke besai. Nyu besai ba buding nya tudah Sani tu tadi wai nyu bujang ba dia tadi. Sepemanjai manjai ba buding tadi mayuh macham pekara kala diasai ke iya baik nya manah baik nya jai semua kala diasai ke magang-magang. Mina siti. Siti pekara tu ti enda disangka-sangka nyadi dalam pengidup Sani. Pekara tu nyadi bepun Sani ke dikangau kepala buding sida nya tadi laban deka nyuaka barang ti dikirum petunggal apai Sani. Indai Sani udah mati maya nya ngadaka Sani deh. Apai Sani mega udah mati tang enda nemu nama kebuah. Diau ba buding maya nya ni tau betemu enggau apai indai deh wai. Betemu pan maya cuti aja baka nya aja tadi au. Cuti pan mina sekali setaun. Nya nya tadi au maya gawai apan nama semua tadi. Emm Sani tu beguai-guai pansut ari bilik buding nya laban ke dikangau ke pala buding tadi. Ari nyau sigi nyudah ke silau-silau ai maya nya. Ngumba amai ke bilik kepala buding tadi jauh endar ari buding endur sida ke diau nya. Kira ke satu kilometer ke nya maya tadi enti diatu ne. Bilik buding Sani tadi ba tingkat din iya puchuk langit din tingkat paling atas munyi ku orang. Nyadi iya tu tadi pama nurun ke baruh kin ne nya nurun tangga berapa iti tingkat ne tadi au ngenatai ke diri ba baruh din sekali. Bisi siti bilik buding tu deh wai sigi berantu amai iya. Nadai kala endur orang diau. Laban bilik nya sigi mayuh utai ti kala nyadi ba bilik nya. Orang ke lama-lama udah diau dia suba sigi bisi-bisi aja kena utai nya dia nya meh kebuah orang nya ke rebak-rebak baru baka Sir Sani tu nadai kala nadai berani siku diau dia. Nyau ke mua Sani tu tadi wai bejalai nurun tangga ati diri entadi ke ninggi-ninggi entadi tu. Dia iya pan lalu datai ba tingkat baruh. Nyu sengah-sengah tudah tuai tadi laban ke lelak bai nurun tangga tadi. Maya ke belelak tadi duai dia Sani dinga ke manuk meram. Nya dinga kita nya wai wit. Antu kini nya ne nyerengat bulu pegu sekeda anang kita aku ke nyerita tu nyerengat bulu pegu anang tu malam tudah. Tang ba endur nya dini ga bisi orang nupi manuk ne pia iya wai. Ba buding ba sekul sapa ke nupi manuk bisi manuk ba dewan din meh ke udah mansau men tadi angka makai aja. Nyadi ba buding maya nya bisi tiga kali munyi manuk nyemeram nyemetak da dinga Sani tadi tu ai. Bulu pegu sigi lama udah nyeregu. Tang Sani tu tadi ngingat ke pantang sida iya anang kiruh utai ke munyi nya. Pia ke tadi ukai mina iya aja. Semua orang ke sekul ba serama nya ba endur serama sida sani sigi dipesanka enti bisi ninga utai ba serama endur sida diau nya anang kiruh ke ngaga diri empu enda nemu. Pia ko kepala buding tadi. Aaa ninga munyi nya iya ke belelak tadi pan lalu laju pejalai iya deka ngenataika diri sepengudah bejalai nya tadi tu. Ada enda laju pejalai tu tuai. Ke ti nya awak ke jampat agi datai ba ke rumah kepala buding din. Sepengudah ke bejalai dia Sani lalu datai ba bilik kepala buding sida iya din lalu diberi kepala buding uhh barang ke dikirum ke petunggal apai Sani tadi deh. Lalu minta diri pulai baru ke bilik buding iya kin laban hari nyun nyerebak malam. Laban iya nurun tadi nyau sesilau semalau ke nya dua ini kitai mega nemu pukul 6:30 nya sigi dah silau endar hari meh nya ne pia iya. Bilik kepala buding nya enda jauh endur rumah. Ba keti menya penguai sida iya suba. Tekah seberai aja meh rumah ne tadi. Rumah nya tadi ruai endang udah lama nadai orang nguan. Maya nya masuk ke 10 taun nemu meh kitai rumah enda diintu enda dibun 10 taun nya. Betali-tali berandau-randau meh utai menya dia tadi ruai. Enu utai diau magang-magang menya tadi. Lebuh ku madah nyemetak kitai ne wai. Aaa ba rumah nya mega bala kaban sani kala betusi ke utai ti suah nyadi ba dalam rumah rumah kena dibun orang nya tadi. Sida iya nusi dulu kelia rumah nya endur keti nya pengetua paling lama sekul sani dia suba diau. Sani pan bedau ada ba dunya nya au pengetua nya nan sigi udah diau ba dia suba. Maya anak pengetua nya mati dibunuh orang, iya ga benung ngandung ba ba bilik nya suba kadi. Pengetua nya nadai ba rumah ba dia maya nya deh bejalai deh. Nyadi laki anak iya nya pan nadai mega ba dia wai mina iya tinggal siku-siku aja uhh ke benung ngandung diau ba rumah nya suba lalu mati dalam rumah nya dibunuh orang. Nyadi kenu ku jerita sida duai, anak pengetua ke indu ke mati ngandung tadi ditemu sida iya malam nya wai, belubang gelung perut iya wai. Nyau ketiga hari anak pengetua nya mati duai baru sida iya nemu. Pekenya ke nya tadi au, udah rumah nya kusung nadai orang nguan laban dalam rumah nya bisi orang ngemuan nemu kita nih. Udah nya tadi rumah nya mega narai berani orang nguan. Pengetua ntari pan lalu pindah ari sekul nya laban kena sanggup diau ba rumah nya laban bemua ke anak ke mati dia belama-lama. Lalu nyentuk ke sehari tu rumah nya nadai kala dibun orang agi laban rumah nya dia ku sida iya madah bisi siku indu antu kulir nyandik anak iya dipeda sida senaya-senaya pansut lebuh maya malam. Ichok. Datai ke sani tu nyu sekul ba rumah ba buding dia, rumah nya mega nadai, rumah nya pan tetap nadai berani orang nguan iya. Bisi bala kaban sani kala madah ba dalam rumah nya bisi buah busut besai amai buah busut nya ti enda tau dikachau. Semina ulih dipeda ari jauh aja daun pansut ngelingi rumah nya tadi deh. Bala kaban Sani udah masuk bilik buding diri empu sepengudah makai malam nya. Mina Sani siku aja tinggal ba bilik besai buding laban ke deka agi uhh agi bilik pala buding ngambi barang kirum ke orang uhh ke nya tengah ujung minggu nya deh. Tiap ujung minggu nya deh. Nemu kita wai pemulai Sani nya tadi deh. Kati nya laban iya ke udah pulai ngambi barang ari pala uhh kati nya. Udah pulai ngambi barang ari kepala tuai buding tadi deh kan iya pulai ke serama neh. Nguma ga mata meti kayau sani tadi nadai ngetu ngetu merening agi rumah ke balut randau kiba kanan tadi tauka rumah pengetua lama sida ke endur niang anak iya mati suba duai. Enda nemu meh nama kebuah kepala tadi temajak merening ke rumah ke iya duai. Enti nguing aja pala merening rumah nya lain asai ati iya. Tang sengaja enda ibuh ke nya weh bejalai tadi dulu agi dulu agi ke merening rumah seberai nya deh. Maya Sani tu bejalai ati diri, Sani bisi tepeda ke utai wai. Bediri ba atas atap rumah pengetua nya dia tadi. Sani lalu ngetu. Gusuk gusuk iya mata iya nya tadi engka enta salah utai peda tak ayas mata iya kini nyau berapa kali ngusuk mata ne tadi wai pelut ke mata iya dia sani amai amai tepeda ke bisi orang bediri ba atas atap rumah pengetua nya ngena baju burak wai panjai buk ga panjai perut indu nya wai nyau belubang beketeling aja ulih tembus peda kin mua nadai dipeda. Iya ga dipeda ngepai tudah Sani tadi tu wai, indu tadi ngepai-ngepai iya. Ngena jari sepiak kiba iya laban jari sepiak kanan tadi nyandik anak iya. Nama agi deh meda utai baka nya tadi Sani pen lalu ngelari kediri naka pen apat inat tadi enda bapai enda bindai laban ke baik kelalu takut kenyit meda mua indu nya tauka meda indu nya ngepai iya. Pemuas ke belanda Sani datai ba tingkat baruh baruh buding nya dia. Nadai di asai ke seput tadi nyau lempung kaki dibai belanda niki ke katas gin ne keti meh nya ngelangkah tangga ne tadi ne. Au nyeh mu muas tadi nyu belubah tudah tuai engka telelak kini bai belanda. Bulu pegu sani wai enda nemu agi nyebut ku jaku enti nyu nyeregu pala masai sintung. Sani ngasai kediri indu antu nya tadi nitih agi ari belakang maya ke belanda tadi tu wai. Nya meh orang tuai madah enti kitai bisi tetemu tepeda ke utai tadi anang sekali kali lari ngaga empu berani kitai nya tadi au enggai ke di gagai di regau iya ti ngai tadi deh maya ke belanda tadi deh. Pegu iya mega diasai ke berat amai meh nya wai. Enda nemu nama kebuah. Asai ke ngesan guni baja ke dibai Sani nyari baruh tangga entadi. Tang nadai peduli iya. Besai agi ga singkang niki tangga entadi. Dia kaki Sani tak ngetu nyingkang wai. Pala iya. Engka nya pedih asai di dasai ke deh. Nyau asai ke belah dua pala Sani maya nya wai. Sekali nemu kita endur ke ngetu entadi tu wai laban ke ngasai ke pala iya berat amai wai. Dia iya ngasai ke utai nyau beterutu aja labuh ari atap endur iya bediri entadi wai asai ke darah pansut nitik ngagai iya ba endur ke bediri nya tadi. Dia meh Sani entadi tu wai nyau lemi tulang lalu teduduk-duduk nadai nemu nama kebuah mulut asai ke pampul. Ka nyerauh enda ulih mulut entari berat amat rang tadi nyu tekanchin tu wai ka rauh-rauh minta tulung tang nadai ulih agi. Aa keti menya iya ke duduk ke jelepi entadi tu wai darah nya majak nitik ari atas nyin tadi tu wai. Dipalik sani ke atas siling kin dia iya meda tu wai. Siku bangkai indu ngantung diri. Nyun selur dilah indu nya pansut. Meda utai ke nya Sani palu ngering diri ke ngangkat ke baru kediri tang enda ga dapat tadi kaki dasai ke Sani seraya nya dipumpung orang sepiak kanan sepiak kiba. Nama deh Sani maya nya mina ulih ngetat kediri maya nya merening bangkai indu ke tegantung ngena tali sambil idung eh keti nya eh keti mata melut. Idung nya ai keti dilah nya nyelur aung kuda lalu narai nemu apa nama semua. Ka iya bejalai kaki entadi lemi pala patung. Jari entadi lemi ke ba siku. Ka nyerauh minta tulung rang nya tekanchin ke tadi wai. Benung ke meda indu entadi tu wai tan enda mukai mukai. Indu ke begantung tadi wai talung kuda. Engkuda lalu nyentuk ke tali endur iya begantung te lalu putus tadi lalu ninggang tudah Sani ke baruh nya indu antu tadi. Nah Sani penarai daya agi ka di ka penda dipeda iya aja bangkai indu ke ninggang tadi tu wai. Nadai meh orang ulih nemu wai baka ni masai asai ati Sani nya maya nya tu wai. Engka nya udah nasib tudah tuai meh kini di tentu ke pengidup baka nya tu wai. Dia deh indu antu ke ulir ke ba atas atap ente pengetua tadi tu wai lalu. Mansut kediri. Udah nya tadi iya pan lalu bejaku. Aa kati menya indu antu kulir nya bejaku ari atas nyin nyadi bisi siku da agi indu ke mati ngantung diri tadi nang sigi udah labuh ninggang sani tegali gali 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 nya dia sambil megai utai ke agi diambi iya ari bilik kepala buding nya tadi. Dia meh iya ninga indu nya bejaku. Nuan tu peturun orang ti jai. Udah munuh aku enggau anak dalam perut aku tu. Aku udah besumpah deka munuh semua peturun kita. Pia ku indu nya wai lalu udah pengabis bejaku tadi iya lalu ketawa indu antu kulir tadi. Udah nya udah nya tadi Sani lalu meda indu antu nya bisi ngenggam buluh runching. Dipeda iya tadi indu antu kulir nya alu diachuk iya ngagai mata sepiak kiba Sani ne. Lalu sepiak kanan pen sama mega diachuk ngena buluh runching tadi. Nama agi deh nyau meranchit darah ari mata Sani kedua-dua piak ngujungka Sani nya nyau buta. Buluh runching nya tadi lalu nembus kepala Sani. Udah nya tadi rekung Sani pen wai lalu dititik indu nya ngena utai ti tajam. Lalu diasai ke macha chir aja darah pansut ari rekung Sani tadi. Dibuai indu antu kulir nya ari tingkat. Tinggi entadi duai tudah Sani entadi terengkah de baruh kin. Sekali pengudah terengkah baruh kin pala Sani pechah lalu lesi bebadi meh Sani tekala nya duai malam nya mega. Indu antu kulir nya tadi pan lalu ketawa enggau mengingar-ngingar iya gaga kediri udah munuh Sani entadi. Udah nya tadi San indu tadi pan lalu ngelesap kediri. Pagi nya, bangkai Sani lalu ditemu nadai bejari, nadai bekaki, kedua pala entadi eh kedua-dua mata entadi lalu nadai agi, mina kerubung untak kerubung pala ja tinggal. Keti nya mata nya udah achuk ngena buluh runcing tadi deh. Nyau betedui ja bala kaban Sani sepagi-pagi nya nyabak meda Sani nya gali enda enseput agi mina tinggal tubuh iya aja. Nadai ngasai ke pengidup maya bujang betudah Sani tadi tu ai nama deh bekenya ke cerita nya tadi tu ai. Nemu kita wai nama kebuah indu antu ku lir nya munuh Sani nya tadi. Ulih kita nyangka iya. Nya jadi beketu ke au. Emm kitai tu nyau ngenang ke. Beberapa belas taun ke belakang kin suba uhh sebedau Sani tu tadi sekul ba dia. Nyadi apai Sani tu suba uhh kereja keti nama nya ba sekul nya. Iya ke gawa ba sekul suba munyi ko ditusi ke orang ke empu jerita tu iya nya uhh megai pengawa ke dikumbai kitai ne tadi. Sekuriti ke nya tadi au tauka nyaga sekul. Maya tengah malam au lebuh maya sigi laban maya ujung minggu nya deh maya hari lima deh. Hari lima maya guru besar nya enggau anak ke laki dah nurun ke undur ke pasar apan nama semua bemalam ba pasar nadai ba rumah. Nyadi ba rumah ne tadi tinggal meh anak indu nya ke benung ngandung nya tadi tu ai. Nyadi anak indu ne tadi ke benung ngandung nya au laki iya tadi nya ke enggau guru besar nya kin tadi deh laban guru besar nya tadi mina bisi siku ja anak indu uhh nyadi anak indu nya deh belaki. Laki ne tadi enggau duai dia eh enggau apai iya dia. Ke nya tadi au nyadi bala nentu besai enda ga kandung tadi kira ke bisi ngendiga 4 bulan ke nya. Aa kitai mega enda nemu engka nya bisi dalam suntuk apa nama semua nyadi apai Sani tu tadi tu ai malam nya seraya ke ngerunda sekul meh tumu pagi eh tengah malam nya iya pan lalu masuk ke bilik pengetua ke iya. Au minta ampun ku tadi au enti nyema penerang tu nyu bisi enda nyamai didinga. Ngagai ke kita tu betanya tanya lagi nama kebuah. Indu entu kulit nya munuh Sani. Au nyadi aku nyung ngenangka pulai ke belakang baru tu. Nyadi apai Sani tu suba kala ngerumpak bilik pengetua nya suba. Au nyadi laban ke iya ngumbai ke urus bala pengetua tu laban ujung minggu sigi selalu undur ke pasar deh. Kumbai iya udah enggau magang-magang nadai orang ke ba rumah tu kumbai iya kusung rumah tadi. Tang iya enda nemu anak indu iya ke tinggal dalam bilik nya tadi. Benung ke nyerungkai utai nya dia apan nama semua dani manah indu entadi ninga utai nya bisi bekerus-kerus enti. Angkat ke bilik bilik angkat anak indu entadi pansut bilik pangking lalu nunga ke pintu ba bilik lalu nunga ke pintu meda utai bilik besai nya. Kali tepeda ke apai Sani nya nya sekuriti nya empu. Aa nama deh duai entadi pan wai lalu munyi ke orang. Betangkap pangan diri dia nyadi anak indu guru besar ke indu tadi pan lalu deka malu iya apai Sani tu tadi wai deka lari dengan nyadi laban udah dipeda udah di di eh kata nya udah dikelala iya. Bepikir meh apai Sani tadi ai keti meh nya munyi ku kitai kemaya hari tu pema mua udah peda identiti udah temu nyu malu agi legi ngai ketemu orang apan nama semua deh. Nyadi benung duai ke bebalut kiba bebalut kanan nya dia tadi. Nyu ambis ambis ati ambis runding apai Sani tadi duai enda mukai mukai kena iya menghapuskan bukti munyi ku jaku kemaya hari diatu dia apai Sani tadi pan lalu munuh aaa anak guru besar indu tadi. Au apai Sani tadi ke munuh anak guru besar tadi enda nemu anak ke benung ngandung laban enti ngandung maya nya ke baru empat tau eh empat bulan tauka lima eh keti nya tiga bulan. Kai bedau tu berupai endar ga perut nya deh. Enda nemu nya ke ngandung ga tadi. Emm udah ke munuh tadi apai Sani tadi pan lalu pulai. Lalu malam nya mega pansut ari sekul nya lalu pulai ke menua kin nya tadi. Au kira bisi tetekah beberapa hari udah nya tadi orang pan lalu nemu apai Sani tu tadi. Munuh nya laban ke nadai ba dia agi. Sigi iya meh jangka orang nya laban nama kebuah tiba-tiba nadai ba sekul nya agi. Anak guru besai nya tadi pan lalu mati ga tadi nya. Takah sebulan udah nya Apai Sani tu pemati Apai Sani tu lebuh maya ke jalai dalam kampung puang maya malam hari ke nimbak nya tadi iya mega mati mega dibunuh Sani eh dibunuh indu antu nya tadi laban anak guru besai nya tadi nyudah mali diri nyadi indu antu kulir deh. Ulih dibunuh iya. Nya kebuah indu nya tadi lalu bejanji deka munuh semua anak sida iya nya eh keti nya semua peturun sida iya nya tadi. Bunuh iya apai Sani nya tadi lalu lebuh maya indai Sani nya beranak ke Sani, indai Sani nya tadi pan lalu mati mega dibunuh aaa indu antu nya tadi. Pia mega Sani tadi pan lalu dibunuh iya tadi abis meh keturunan sida iya tiga nadai agi duai iya naka nya tadi au ami kitai nemu nama kebuah indu tadi tiba tiba munuh Sani tanpa sebab nya nya tadi au nyadi taja pia aaa keti menya moral dalam cerita tu. Kati nama nya. Ngaga manah meh kitai ngagi semua orang awakka nadai utai ngachau dudi hari ila awakka nadai utai deka nanggul nekul pengidup bala anak uchu kitai ke dudi hari ila deh laban enda iya bulih kitai ba anak uchu kit ba anak uchu kitai ga iya bulih ila baka nya ke nyau. Nyadi wai seberai wai din wai ditu lengka ke ku naka tu dulu cherita kitai manah meh cherita kitai ne wai. Emm. Ila aku nusi kita cerita baru ani rau agi mayuh cerita kitai. Ni kita ke bukai ne wai bisi cerita kita wai. Enti bisi tau kita bekunsi ke enggau aku au lagi aku nusi cerita kita baka enggau kaban kitai tu. Kira ke telengka ke aku naka tu dulu cerita kitai sekali tu. Anang ninga semua keep support this channel nya aja ari aku nya bujang ari Panggau Libau nya bujang pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ninga semua sigat semat selalu. Bye bye.